Okey, Assalamualaikum dan salam sejahtera murid-murid. Jadi sekarang kita akan tengok pula bab 9 iaitu cuaca angkasa lepas ataupun space weather. Okey, so cuaca angkasa lepas ataupun space weather bab 9 ni kita belajar tentang matahari. So kita belajar apa yang di dalam, okey, inner layer, and juga kita belajar apa yang bahagian luar, outer layer. Jadi kenapa kita belajar bab 9 ni? Sebab matahari merupakan salah satu tenaga utama, okey, tenaga utama kepada bumi dan juga organisma-organisma yang hidup. Okay, so dia adalah the main source of energy of earth and also living organism, and that's why kita belajar dalam chapter 9. Okay, so kalau kamu tengok next slide. Okay, kalau kamu tengok sini, kita akan tengok dulu apakah struktur matahari. We're going to look at the structure of the sun. Okay, kita tengok matahari setiap pagi. Sebenarnya kita akan tengok matahari setiap pagi adalah macam ni. Okay, tapi kalau sebenarnya kita boleh tengok bentuk asalnya dekat angkasa lepas, okay, dekat space, sebab itulah tajuk dia sini space. Okay, dekat angkasa bentuk matahari adalah macam ni. Okay, jadi apa yang ada dalam matahari ni? Okay, so apa yang ada dalam matahari ni? So matahari ni adalah sebenarnya sesuatu bintang. Okay, it's a star. So bintang ni adalah satu berbola gas yang besar. Okay, berbola gas yang besar yang sangat panas. It's really hot and it's made up of gases. Okay, jadi apa yang ada dalam matahari ini, apa yang buat di dalam gas adalah kita punya hydrogen dan juga kita punya helium. Okay, kita punya hydrogen dan juga kita punya helium. So dua gas ni bila bergabung adalah sangat-sangat panas. Okay, sebab itulah matahari adalah sangat panas. Sebelum orang berjaya land dekat situ, mereka akan rasa haba matahari itu terlalu panas. And why dia terlalu panas is because dia punya composition ataupun dia punya structure, kita ada hydrogen. Okay, kita ada hydrogen dan juga kita ada helium. Okay, dua gas ni yang ada penting dalam sun, sebab itulah dia adalah sangat-sangat panas. Okay, berbola gas yang besar. So kamu kena hafal lah hydrogen 71%. Okay, hydrogen 71% and helium 27%. So kadang-kadang dia akan tanya dalam soalan objektif. Okay, so yang ni adalah extra 2%. So yang kamu betul-betul kena hafal ada dua gas, hydrogen 71%, helium 27%. Dua-dua gas ni lah yang akan buat matahari menjadi sangat-sangat panas. Sebab itulah nama dia berbola gas yang besar. Okay, dia adalah a sun that adalah sebenarnya a gas. Okay, so kamu kena hafal kalau dia masuk dalam bahagian objektif. Okay, so matahari ni sebenarnya adalah bintang paling dekat dengan bumi. So dia adalah the closest star. Okay, the closest star on kita punya earth. Okay, so kalau kamu masih ingat lagi, kamu pernah belajar masa tahun 4. Actually, masa tahun 4, kamu dah belajar pasal kedudukan planet-planet. So masa darjah 4, kamu dah belajar pasal solar system. Okay, why kita panggil solar system is because we are talking about solar. Okay, we are talking about kita punya sun. So sun tu adalah di tengah-tengah. Sebab itulah nama dia solar system. Okay, itulah nama dia solar system. Sebab we are talking about the sun yang berada dekat center. So bila sini bintang yang paling dekat dengan bumi, kita tengoklah kalau kamu masih ingat masa tahun 4, Earth ataupun bumi adalah planet yang ketiga daripada matahari. Okay, planet yang ketiga daripada matahari. So ni adalah the closest star dengan Earth. Bintang yang paling dekat dengan bumi adalah matahari. Sebab matahari itu adalah sejenis bintang. Okay, and ni dikelaskan sebagai bintang kerdil jenis G. Okay, so dia adalah a star, the closest star to our punya Earth. The only the only planet yang ada living organism. Okay, unless kalau kita ada alien tu, tu lain cerita lah. Okay, jadi yang ni juga kamu kena hafal
the sun's characteristic ataupun ciri-ciri matahari. Okay, so yang ni selalunya kadang-kadang dia akan tanya dalam soalan objektif lah. Dia will ask you in the objective question section. Jadi yang ni kena hafal tempoh putaran atas paksi. Okay, 25.04 hari bumi. Okay, so jisim. So sini dia tulis jisim. Jisim tu bukannya berat sebenarnya, tapi boleh kira macam berat lah juga. So kita boleh cakap yang matahari ni dia jauh lagi berat daripada bumi. Why? Benda ni ikut logik juga. So kalau kamu tengok, saiz matahari ni jauh lagi besar daripada kita punya bumi yang kecil. Okay, so ni ketumpatan ataupun dia punya density is 1.41 gram centimeter. Okay, so and then tarikan gravity. So tarikan gravity matahari ni dia maksudnya adalah jauh lagi kuat daripada graviti bumi. So graviti bumi, kenapa kita ada graviti bumi? Sebab itulah kalau kamu berdiri, kamu tidak akan terbang-terbang macam dekat bulan. Okay, sebab kita ada graviti bumi. So maksudnya kalau contohnya sini kamu, okay, kamu akan sentiasa berada dekat bumi, bukannya kamu terbang-terbang dekat angkasa lepas. Why? Because kita ada graviti bumi. So bila dia tulis sini 27.9, maksudnya matahari dia tarik adalah jauh lagi kuat daripada graviti bumi. Okay, so yang ni diameter macam Cikgu cakap tadi, matahari adalah jauh lagi besar daripada bumi. So obviously diameter dia lagi besar daripada bumi. So yang ni kamu sudah pernah belajar juga masa tahun 4, okay, jarak daripada bumi. So ni, jarak ni adalah sangat-sangat sesuai. Okay, dia tidak terlalu jauh, it's not too far, ataupun dia tidak terlalu dekat, it's not too near. So maksudnya tidak terlalu panas matahari itu untuk kita, tidak juga terlalu sejuk. Sebab itulah bumi sebenarnya adalah salah satu planet yang ada hidupan. Sebab tidak terlalu panas, juga tidak terlalu sejuk. Okey, jadi yang ni matahari ni dekat permukaan dia adalah 6000. So it has 6000 degrees Celsius. So dia adalah panas dekat permukaan matahari. Okey, jadi yang tu kamu kena hafal sebab soalnya masuk dalam bahagian objektif. So ni suhu teras, maksudnya dia punya core yang paling panas adalah 15 juta. Sebab kalau matahari ni dia ada core di sini, so dekat bahagian tengah ni yang paling panas banding dengan di bahagian paling luar. Okay, yang ni tempoh cahaya. Okay, tempoh cahaya tiba ke bumi. So maksudnya matahari punya cahaya pergi ke kita punya bumi hanya ambil masa 8 minit. So only 8 minutes and then we gonna feel the warmth of the sunlight. Okay, so itulah bila kita keluar rumah kita rasa oh panasnya, sebab dia hanya ambil masa 8 minit untuk sampai ke kita punya bumi. Okay, and then tenaga yang kita dapat from our punya sun, okay, to our punya earth adalah ni sangat adalah sangat banyak, dan kita guna matahari ni adalah kita punya main source of energy. Okay, so maksudnya tenaga ni 1.37 kilowatt daripada kita punya matahari untuk sampai kita punya bumi adalah hanya 8 minit. So every day bila kita keluar kita akan terus rasa panas dia. Why? Because kita sudah dapat ni tenaga, okay, tenaga haba daripada matahari hanya 8 minit sahaja untuk sampai. Sebab itulah matahari, the sun is our punya main source of energy. Okay, ni tenaga tadi tu pergi ke arah bumi kita, sebab itulah dia adalah our punya main source of energy, tenaga utama kita. So maksudnya setiap pagi pokok-pokok ni pakai, okay, living organism, benda-benda hidup semua guna, manusia guna, pokok-pokok guna, okay, tumbuh-tumbuhan guna, and then benda-benda hidup, contohnya haiwan-haiwan pun akan guna. So setiap pagi kita akan dapat source of energy daripada matahari. Okay, kalau kamu masih ingat lagi, kamu juga pernah belajar tentang renewable and non-renewable
energy. So kita ada tenaga yang boleh diperbaharui dengan tenaga yang tidak boleh diperbaharui. So renewable source of energy, one adalah dia punya sun, kalau kamu masih ingat. Okay, kamu pernah belajar tahun 5. So sun ni adalah our punya renewable energy sources ataupun tenaga yang boleh diperbaharui, and benda ni adalah yang paling utama untuk kita punya bumi. Okay, yang paling utama untuk kita punya bumi. So tanpa matahari ni, maksudnya kita tidak akan dapatlah kita punya source of energy yang diperlukan. So one day kalau contoh, kalau dia tidak lagi ada matahari, then it's gonna be the end sebab dia terlalu sejuk, and juga kita tidak akan dapat source of energy macam kita ada setiap hari. Okay, jadi untuk next video kita akan belajar pula lapisan-lapisan. Okay, kita akan belajar lapisan-lapisan. We're gonna learn about the layers. Okay, we're gonna learn about the layers of the sun. So contoh macam ni, kalau setiap pagi kita akan tengok matahari. Okay, kita akan tengok matahari. Kalau kita zoom in, kita akan tengok rupa dia macam ni dekat angkasa lepas. We're gonna see the structure of the sun like this in our punya space. And contoh kalau kita boleh tengok di dalam dia, kita akan nampaklah benda ni. Okay, dia sudah dipotong-potong. Maksudnya matahari ni dia ada dia punya layers. Okay, matahari ni dia ada dia punya layers. Kita akan ada 3 di luar, dan juga kita akan 3 di dalam, yang kamu kena belajarlah untuk tahun 3. Minta maaf, untuk tingkatan 3. Okay, so kita kena belajar 3 untuk yang di luar, 3 juga untuk yang di dalam. So untuk di dalam sebenarnya we're gonna learn about dia punya core, teras. Okay, lepas tu kita juga akan belajar apa tu nama dia, kita punya zone radiasi. Okay, kita radiation zone, dan juga kita akan belajar dia punya zone perolakan, okay, ataupun contraction zone. So sini adalah yang di luar. Okay, and juga kita akan belajar yang di dalam. Minta maaf, yang ini adalah yang di dalam. Okay, so and then kita akan belajar juga yang di luar. Kita ada photosfera. Okay, photosfera ataupun photosphere, bahagian luar. And then kita juga akan belajar chromosfera di luar juga. And then kita juga akan belajar yang paling last untuk di luar adalah corona. Okay, untuk di luar. So nanti cikgu akan lagi detail untuk yang di dalam, untuk yang di luar di video yang seterusnya. So macam biasalah, kalau kamu ada apa-apa soalan, kamu boleh tanya cikgu.